Moi! Tere! Martti siin pool jällegi. On olnud niukene nädal, et minust on võtnud see kõik ära ja mul on nüüd aeg hakata lõpuks jällegi vinguma. Ma olen väga pikalt tahtnud seda videot teha. Sotsiaalmeedia, meie kõigi lemmikasi, sellepärast me ilmselt siin ka oleme. Et sulle ja mulle meeldib sotsiaalmeedia. Võt, nüüd üks lemmikud sotsiaalmeedia platvorme on olnud läbi aegade siiski Orkut. Väga tore koht oli, kadus ära ja keegi ei tea sest jälle midagi. Kui tekis Facebook, mine pekki! Endless opportunities nagu lihtsalt vabaa, lihtsalt vaatsid, et oh my god, kõik su suuremad iidolid on seal ja sa saad teile like panna. Nii, ja siis tuli Instagram. Siis vaatsid, wow, mine! mine! Vaatsid, et oh my god, kõik su suuremad iidolid on seal ja sa saad teile like panna. Et sotsiaalmeedia platvorme on nagu tohutult palju on ju. Üks hetk otsustas Facebook, et tema teeb algoritmi, et näitame sulle, milliste sõpradega sina kõige rohkem suhtled, et näitame ainult nende feedi sulle ja siis paneme need täiesti sassi, et iga kord, kui sa Facebooki lähed, sa näed täiesti lollus seal, nagu sa mõtled, et sa ei saa aru, kus kohas sa oled ja siis sa lihtsalt ei lähe enam seda scrollima. Ja siis, no, Facebook oli päris palju raha sellel hetkel juba ja no mis seal ikka, kurat, selle Instagram on päris huvitav asi. Ostame selle ära! Ossidki Instagrami ära! Kas te mäletate? Aasta aega tagasi kõik panid pilt ülesse. Oo, pange mul post notificationid sisse sellepärast, et Instagram paneb feedi sisse. Mis siin feedi sisse? Instagram teeb ka algoritmi. Ja nüüd on meil siis nagu algoritm. Ja siis sa vaatad, lähed, võtad selle Instagrami appi lahti. Ja vaatad, et nii 34 sekundit ago, 6 minutit ago, 41 ja jää, näe, 18 minutit ago. Siis mõtled nagu, what the fuck? Facebook on ammu juba ainult suhtlemiseks mõeldud, et sa saaksid oma sõprade ja vanematega rääkida. Aga Instagram oli see koht, kus sa said minna ja reaalselt teadsid, et sa lähed sinna, sul on feedis, kus maale sa heid ja sa scrollisid sinna, sa heid sinna maale. Nüüd on jälle samamoodi, et kõik on sega mini. Ma tahan mingi korda oma elus vähemalt saada. Kas on väga palju palutud? Siit ka inspireeritult minu videos siis 5 asja, mida ma vihkan Instagrami juures. Number 5. Kohal. Tuleme siis tagasi. Number 5. Algoritm. Miks peab see algoritm olema? Nagu tõesti. Vai. Nagu. Antki siis vähemalt mulle võimalust, ma lülitan seal algoritmi välja. Palun. Reaalselt. Nagu ma. Ilmselgelt ma olen mitte keegi Instagrami jaoks. Ma olen kõikist 28,000 followeriga mingi Instagrami tüüp, kes vahepeal uploadib sinna midagi. Kes siis ei follow, at Martti Hallik ja loomulikult seal selles Facebookis, mida me kõik nii väga vihkame. Facebook.com/MartiHallik. Pange ka ilmselt ise like, et ma ikka saaks alati hästi tunda ennast. Tõesti. Antke mulle võimalus. Ma olen tõesti mitte keegi, aga ma olen enam kui kindel, et minusugused mitte keegid on veel vähemalt miljon, kes ütleks ausalt, et reaalselt please, let's do this nagu niimoodi, et ma saan nagu öelda, et nagu ma tahan näha nagu ajalisel joonel, kes just midagi uploadis. Number 4. Alguses, kui tulid need Instagrami storyt siis, no ütleme niimoodi, et tõesti ma vihkasin neid kogu südames, sest et minu jaoks oli see, Snapchatist oli midagi ära võetud ja lihtsalt tuimalt pandud sinna. Aga nüüdseks ma olen ära harjunud sellega, aga sellegi poolest, mul on väga kahju, kui ma olen teid pidanud followma sellepärast, et te ei oska lihtsalt Instagrami storiesid teha. Te teete sinna kilometrite viisi, lihtsalt sa näed neid. Võtame siit selle lahti. Sa näed siin. Siin on 1, 2, 3. Aa, Viki! Joo, me selle ei juuame. Oh, see ei ole bumerang. Midagi ta räägib siin igal juhul. Näe, ei. Juba oli halvasti. Igal juhul, Vikiga vähemalt enam okei. Aga paljud on sellised, kellel on lihtsalt nagu mingi kilometrite viisi neid täpikise seal üleval. On üks väike täpike, tuleb seal kaugelt. Ha, ei ole täpike. Me ei ole inimene, see on naine. Ei, see on, see on neiu. Ma ei ole mitte kunagi olnud väga hea näitleja. Seest siin käisin poes. Järgmine on ju kapatud. See on väga hea viis, kui olnud inimesi, keda ma lihtsalt niisama followan. Keda ma olen Snapsis vaevunud hakata followma. See on ma siis ilusti tema content siit kätte, keda ma olen kogemata hakkanud followma. Aga see on nagu kahe otsaga pleid on ju. Osad oskavad seda Snapchati või siis seda Snapchati sisu teha, teised lihtsalt panevad mingi täiesti lihtsalt lollusi sinna ülesse. Vaatavad mingi peeglees, mingi tšikid, mingi jõuan selleni kohe, mis asja ma üritasin järgi teha, lihtsalt sinna. Number 3. Kui me läheme nüüd siia, mul on notification anxiety.
kui ma näen kuskil neid nupukesi, ma võin minna vaadata ära, et noh, tagid, okei, okay, tore, tagisid mind ära fanpageidele, mis on Liina ja minu fanpageidele, ma panen alati like, onju. Ja siis ma lihtsalt näen, et nagu jälle sa pakud mulle, hakka follow ma kedagi. No mis, nagu tõesti, who is Rockstar Official nagu, reaalselt. Ma ei tea neid inimesi, reaalselt, mul ei ole aimu kaagi. Igal pool on mingi täpike, võt, siin on jälle täpiks. Täpselt nagu nad oleks vaadanud seda armastus kolme appel sinna vastu, võt, paneme siia täpikese. Ja sealt tuleb ka üks täpike. Mis täpikene? Seda minagi mõtlen, et mis täpikene soovida on, aga täpikene. Aga no, mis sa teed? Täpike. Ma korraks vaatan teisele poole ka, äkki tuleb kahed pool. Number 2. Huvitav, mis see number 2 võiks küll olla? Mul praegust olen saanud vist feedi niivõrd korda, et ei ole sellist olukorda, kus me osaks öelda, et nagu, kus oleks nagu tõesti nagu pool palli, et tšikke. Kui te tõesti tahate nagu pornot teha, aga kus tahab pornot vaadata, läheb vaatab seda kohast, kus ta tahab seda vaadata. No ütleme niimoodi, et minul õnneks ilmselt tegi Lauri päriselt öösel ära ja ta tegi ütles avalikult välja, et paneme selle siia, mis ta pani selle. Tadin. Loomulikult, kui te tahate lugeda sellest rohkemalt, pange pausile, lähme edasi. Number 1. Te juba nägite neid. Holy mother of god, kuidas ma lihtsalt vihkan. Vihkamine on raske sõna. Strongly, strongly, strong. Kell on 11 õhtul, ma olen väga vabandan. Ma väga vabandan, et minu aju ei suuda koostööd teha minuga. Igal juhul, te juba nägite, kui ma tegin Victoria lahti. Kellel on prillid visu? Näe. What is this? Miks sa pead bumerangi kasutama? Kellel on prillid visu? Nii ta räägib jälle, onju. You go! Okei. No mis teed? Okei, on mingi noh. Skord on aeg vaada. Üks okei bumerang täiesti. Tüübid teevad nagu tunnuks, aga teeks 100 kätega pärast. See on okei bumerang. Aga see, kui mingi chick on mingi... Ma teen sellest bumerangi, ma panen mingi sädalised juurde. Saage sellest üle, et see ei ole nagu ilus. Kui ma näen inimesi, kes üle liigselt kasutavad bumerangi nagu. See tõrgu, see on ka reaalne see, et nagu mingi look at my ass, look at my ass. Ma ei taha jälle midagi öelda halvasti üle kohta, aga mis ma sellest pildist pean saama nagu? I'm really, I am so sorry. Sorry nagu, mis siin on? Pilt, tekst. Okei, okay, cool. Võta nagu, selles mõttes nagu, ära karda võtta telefoni kätte ja rääkida, mida sa tunned. Lihtsalt, ma olen väga salty. Mul on väga halb päev nädal olnud. No lihtsalt nagu, kui ma siin nüüd jäängi neid storiesid scrollima, noh. No nii. Teinud ülevalt siis pilti. Ma olen sorry, Iris. Kommenteerige alla, kas ma olen tõesti liiga salty selle bumerangi koha pealt või ma olen ainukene inimene, kes arvab, et bumerangid on tõesti nagu üks tõesti totrus. See on... Sellistel juhtudest, sellest on bumerang väga hästi tehtud. Muidu nad on tõesti niuksed nagu mingi, lihtsalt mingi, hey, look at me, baby. Sellega siis katkebki meie video, meie hate speech. Loomulikult lõpuks ometi, kaua sa jõuad ikkagi olla positiivne selles kord ilmas, kui see külm otsa kuidagi moodi ei saa. Taevas on sinine, aga sellegi poolest lihtsalt on ikka veel külm, nii et ma pean hakkama rääkima sellest ka, et külm on, äkki siis võtab keegi mind kuulda ja ei ole enam külm. Suvi läheneb, mis tähendab seda, et varsti tulevad YouTube'id tagasi ja lihtsalt kontenti tuleb toota niivõrd palju, mis tähendab seda, et ma pean ütlema lahti kahest videost nädalas. Te juba näete, kuidas ma hilinen iga kord videotega mingi, et teha kõik asja valmis. Mulle väga meeldib teha videot, mul on rohkem entusiastlik, et teha neid, aga et mul oleks seda energiat teha ja ma jõuaks oma kõiki muid asju ka teha, et veelgi rohkem kontenti tuleks teie teele, siis mul on vaja lihtsalt öelda lahti mõnest videost siin kanalil, aga see tähendab, et ma ei tee mitte midagi. Kui te tahate näha vlooge, siis loomulikult alati kõige parem koht, kus seda näha peale selle minu enda kanali, on minu Liina vlogid. Seal me üritame ka iganädalaselt nüüd vlogi teha. Be cautious. Järgmises vlogis ma annan rohkem teada sellest. Aga vahepeal, kui te tunnete, et teile sellest videost väheseks, pange like, pange Keela klubisse kõll ja võibolla, et järgmises vlogis juba shoutoutingi teid. Aga, mis ma siis tahan öelda, kallid kenad inimesed. Kui te tunnete, et te samamoodi vihkate midagi, siis elage oma ette välja. Tulge kuhugile katusele, rääkige kaamerasse see välja, mitte ärge vinguge kõikide teiste kallale. Näidaks seda 25 000 inimesel. Ma julgegi nüüd öelda, millal meie näeme. Ma ütlen teile. Auf Wiedersehen. Tschüss. Fucking kui ta jälle liigub ka siin. Kas te kuulete või? Auf Wiedersehen. Tschüss.
holy shit. Ma olen nii tükk.